Tatou whaanga solo, tatou a onga tu wha solo nei, o le Loto Gatasi, po le Loto Gatasi, po le Loto Gatasi, unity. Hallelujah. Ia, whawhiloa im whatalo whatou tatou ainga, mai lava I tupu mai e, se ia o lava ia lamu whana wit, so se tasi lava o tatou mafuta whiloa vi ia le atua, ma lo le whaitalo, ma lo le wha losi le lii, whawhitai fo I talo mai, whawhitai fo I le loto tele I le lii, tu pulanga talo vou, ia vi ia le atua. Hallelujah. Whawhiloa I fo ina I tatou ainga e whaino mai mo mai, ia ma mafuta mai, ia tatou a onga I so steimi ma so seaso, ia vi ia I le atua I mea umalava. So lau tusi tatou mau au tu o neia o onga tu wha solo. Hallelujah. O le Ioane Evangelia ma ta upo e sifun ma le fitu o le whai upo e luosu ma tasi ma le luosu ma le lua. Le lau whaitawina tatou mau au tu e whai mwha manatu mo I tatou o le tatalo o le tatou li I lon tamaa. Ina ia tasi I lato uma whaapei o oe le tamaa o I tutonu ia te au. O au foi o tutonu ia te oe, ina ia tasi I lato tutonu ia te ita ua. Ina ia tali tonu lalulangi o e awina mai ha. O le manuia foi o e foi mai ia te au. O au foi atu ia te lato, ina ia tasi o I lato, whaapei o ita ua o tasi. O le a o onga nei, ia mai le asana ma vai atu nei, mai le pōle aso lua, le whaanga soloina o le aonga nei o le unity, po o le Loto Gatasi, po o le manatu tasi, po o le Loto Gatasi, o le alava se wha Samoa te iloe, mana ia matangofia ia o le nā. Unity, o le tu Gatasi, o le Loto Gatasi, o le manatu le me tasi, o le manatu natu Gatasi. O lo o au mai aina ia o onga mai le aso lua, mai le vai aso te nei, I vaenga e tatau nei loa. Ona o le maule e whaapea mai. I le efeso e whawha upo tolu. Ia tau mawhaia o tau ono ta hawhi o Loto Gatasi la le anganga. I le no tanga o file mo. E ila le whapea utani, ia le ni whaita wina ngata mai I whapea mai le New Living Translation. Whapea. Make every effort to keep yourselves united in the Spirit. Make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace. E la le fesili whapea. Ona o le whai mai, ia tau mawhai tātou. O le o onga po o le Loto Gatasi o se mea e tau mawhai iai li tangata e whai. Make every effort. The question is, how can we make every effort? E whawhewhenga o le arko I ngā whainga whawhenga whai. Wa o tala tuspa ia tau mawhai. Try your best, try my best, try our best. Try o no winga e tau mawhai ia iau. E tau mawhai mai ai oe. E tātou te tau mawhai whatasi. Ina ia mawhai on tātou tau mawhai e tā ofi le Loto Gatasi. E whaonga ina le noa tanga o le file mo. Al fisili nasa whatala noa I le vaenga o mawai. How can we make every effort? So, o le alana iaina I points atu inatu. O le vaenga muli muli. I le mele tau o le no tanga o file mo. Pen whai eun tātou tamu whai le mele o le Loto Gatasi. O le stay humble. Ia tu mau. Ia I le loto maula. Ia pe tātou te tūtū ai roi nā mea nau tātou ia Loto maulalo. O ia nau Loto maulalo. Stay there. Kua roi ngā. Au koe mingoi. Au koe ku ua halu pe. Au fwoi koe whamamulua le Loto maulalo. Ka hauwhi maulua. O le Loto maulalo la. Kasi ngā vaenga e mawhaionga ka kua. Ngā paininga me leo lea. O le Loto Gatasi. E mawhai e Loto maulalo. Na a mata mai ala o onga ne I le characteristics ma elements o le unity. O le Loto maulalo la. Kasi le vaenga tā ua tele. O na o le vaenga le. O le tala no tono le kanisia. Unity in the church. E mawhai ala na tau le lotu. Mawhai ala na tau tangata o a whae kanisia ina. Ai
e le mawhai ona tau mawhai e tā hofi me le loto ngatasi. E mawhai ona lo loto whaatasi tangata. Ai mawhai ona iele amanoa e toi ita, eles tangata loto, eles tangata loto. E iele amanoa e whai ona toi whete e nai tangata o leitu tonu ola, o le potopotonga e tasi. A o I tonu ala ua mele sa tupu le kalisi e feso, o I la lena tusi le apostolo, ia tau mawhai e outou, ona tā hofi le loto ngatasi, e no tanga o le file e mu. O le loto maunalola, e makua manga o mia tele le atua. Manga o mia tele le atua. A kako wongi la fionga le atua, makua I ngā pau mana tua o tātou ese o tātou tupuanga. I to tonu ai o le kālesia ese o tātou tupuanga. Ese foi le racing o tangata. Awa e te loa tofu matua ma tātou tupuanga ma le whainga whai ei tātou tupua. O ese whale a onga na oma iei, ese toi ngā o onga na o hai. Ese la ai o mailo tono le kālesia matalia Iesu ve mani whaola. E tau mawhai tangata e ina ia ngai maile meilo e tutusa umai. O ke riso Iesu. Ese la tupuanga o tangata o le lotu ma tangata o le kanisia. Ai o le tangata ese wala tau talia Iesu. Talia lesi Iesu, saulis tangata e lona o langa whaingata, talia Iesu, saulis tangata ese lon tupuanga, talia Iesu, saulis tangata ese lon whalea onga, talia Iesu, saulis tangata ese la onga na whaiei, talia Iesu. O I umala, o iei tangata, ngā pauala leo le awala, e mawhai ei ona fusia tangata ese nei, I to tonu whapotonga, I nei e mawhai ona ngā tasi o lantu loto. Tasi a Iesu Kiriso. Say amen. O le loto maulalola, o le makua manga o mia e le atua I to tonu o lana e kānesia. Say amen. O nau le talane e tuspa ia, o tātou loa loto wha maulunga. I le whenga inga fau ia, tele ia upu e whai le loto wha maulunga. Whenga inga tuai, tele ia mea matautia na tutupu ia wha maulunga. Ai, a tātou matamata matoe tilu anga I le seisi mea fau. Tātou whtango whea toso tua le I puni fau le si o tātou wawa ia tu mea nei tua. I le tala le tua le whai, I le tala le apostolo. Na whaailoa I le tua whai mai. E fōa ia le lo fatu noa ia, o loto maunalo. Ai ele me tupu ia le wha maununga wha mai ia. E te ia loto wha maununga. God resist the proud. Ka whakangofi lola ilo le upeltania ngā resist. O le ke le ia o le, o longa winga a noa. E ono whaatusa I ele wha maurunga, ele vāo wha maurunga ma le atua. Ok, al mela le tau te wawa iai, a whai e te le atua le wha maurunga, a e fia le wha maurunga. Tato maila le tu te, a whai e te le atua I e wha maurunga. O lona winga se si wha upunga, o le upu resist, po le upu against, o lava wha upunga na e tau mai iai, e le o iese pui ngā ne atua le tangata wha maurunga. A whai e resist le atua wha maulunga, cast against le atua wha maulunga. So ua tau mai I whaupunga na, ua le aila se pui ngā le atua I e wha maulunga. A o le ala, o aila le la maulo na wano I tangs wha maulunga. O mau e lora wangot ke mou. Mau le wano, o na olo manino tu spa ia. E no nofo le atua ma le ua maulalo lo no loto. Isaia 5:5 fai posuma 5. Ai wha whela tangat wha maulunga. O ailo le ala no nofo. Pe a whai ua manino mai le tana I a kopo. E te le atua I e wha maulunga. A whai e te sesi upu e le talia. Sesi upu ia e tu o le atua. A whai o le a te le atua I e wha maulunga ua o le manino le upuna. O aina o le a. O le a te le vono ti Apollo e mau o tangata wha maulunga. Sau lolo ki Apollo le makua I ka fili sau ngō le tangata lotu wha maulunga. Wa le tau singa le atua iai. Wa le toi pui le atua. O ngā le wata te iai le atua. Ai e iai le atua la te no nofo ma loto maunalo. Toi fōa I le atua le lofu tu noe wha maunalo. O le loto maunalo ra. Makua I manga o mia tono le lotu. E mana o mia tono le tino ke riso.
Na paule o le sino tanga le mawhai ai ona fusia whaatasi tātou. I lo tātou ese esenga, ma o tātou tūpuanga ese, ma o tangata ese uma. Ai fusi uma ina ua loto maulalo tangata uma. Ona o le loto leo le atua. O le atua, whai mai Yesu, mana tua o Yesu, na sau o ia, e sau e whaari ali maile, e leo mawhainga apia le atua lalulangi. Ai wa apia mailo na halo e na te whaali uma mai. Mea ia le loto lonta ma. O Yesu la na ona tala nei whai mai. Awa o au o le loto maulalo. Wa o le anga maluma le loto maulalo. Ua confesse Yesu. Ua declare Yesu. O ia e maulalo tele lona loto. Le ala sa ua momori mai le fe aule nei mai le atua le tama. E momori mai le laulangi mai lato umo e wala au tama suafa Yesu. O le suafa iloa e maulalo. O le suafa loto maulalo. O ila e mawhaia i le suafa, e mawhaia le mele o le tau o le loto maulalo. O na ngā tasi o tātou manatu. Amen. Tā ua ia o le mele o le loto maulalo. Me fwena leo tātou ua maua e foisi manatu whaampea. A whai nei o le a te te e kia ngofa oi mawhika. Tātou whtango whi whika o le au le maulea. God resists the proud. But he gives grace to the humble. A whai ua te te le atua. Oh, ia, wale koe karia. Wale koe puipuia. Wale koe kausia. Wale koe amanga ia. Ua maua nge lolo le vongo ke mongi. Ua wist les ke mongi. Le vongo la leo kako. Aisia, wala au me les ke mongi. Aisia, karia ku les ke mongi. Ele ua mangi ia le atua. Mai aisia, la ngai wha maurunga. Ia tātou role le i alu menge. Ele i tulia mai manga kua. O ki apolo. Ele i alu ese mai le langi i wha peo muri lua. Ele i alu ese mai ki apolo mai le langi o ngā ua. Ele i alu ese mai ki apolo. Ngā paua leo le point ngā alu ese mai ki apolo mai le langi. O le pride. O le pride. O mea maamare mele ua i wheke ngila o langi. E mafua uma le pride. Le ane soso mea le anga o le pride. O le ala te te fo ina iei o le atua i tangata wha maulunga. O le a whawhewheo na taria i le atua i tangata wha maulunga. Pena o le ke rupi na ia whaia. Mola na ngā luenga i lumolo nofo alii. Ua te ena i le atua. O aila le, o whela o mea i e lua le a. O le mea lea, e le tatau si tangata o le atua. Ona toi nofo ma se loto ua wha maulunga. Tau na wha maulalo. Humility ka hua ia i le atua. Stay humble. Whairo kua oi, stay humble. Whaneo kele, stay humble. E ka kau whanau mai stay humble. E ngā mua mo pēra ua moa. Stay humble. Tu mau e loto maulalo. Sao whai e lo i ngā loto maulu. Ai kaunga ngai whai kau whai pusuma lima le se lima suma le fitu. Kua i mangingo lele au mainga e isaia o le whiauna mai le atua. Mana tua o le whetalai le atua ai silisila i upunga whai mai. O loo whapeo na whetalai mai o le ua maualunga ma ua silisili. O le nofo me maualunga ma le paia. Mate no nofo ma le ua maulalolo na loto. Wow. O kai sore se whamanguianga i ngā maua. Maa ngai a matango fie. Hallelujah. O lela, tau te a mata mai ina, i le maule na, i le loto wha maulunga ma le loto wha maulalo. O le loto maulalo, e ta tau ona tu mau wai li tangata. Tu pulanga tala vau. Te loa ma, ta wawa aia e tu pulanga tala vau ne vai tau. O me foi le wha maria tu wha nau tala vau. E le o le tūlanga foi le o le hita ia o tau e leina tele atu i tala. Le ai, e ie le mea manga ia nei tu atu le. O na ese matu tala vau, ia so ia mane au tala vau le ue vai teimine. Hallelujah. Mo ia sa isa whanongo tātu pulanga tala vau, ia so ia ai sa ilo pe eringiu. Sa ilo amore a venga, sa ilo whain mau manga. Ai umakua ke lea le se senga mtu pulanga tala vau kai mini. Ko pulanga kalavo fo ya soia afia ole ula kanga ka e ha ori. Ko no le mamala mai kamai. E ula ori. A wa ula ko pulanga vai kaminga wa ula le vai.
E se ko pulanga ula vape, e se vaping oi. Wa kele o se kau se o me kasi me fa pe ko me ko le kon fa fonga o mai tātou to pulanga ai mai se tātou matua o mai mengi ka unga racing ei ele fo usa unga racing o fali ngangi ona o le vai taule ne ua ia to pulanga vai timing ei o le vai kau uanga lua mai e ke mongi ke mingi I tangata o nga uaru le asu e su le sile mea nga uala umi nga po o na uka mawhai e su e ma sensu ko inga veipe se le ua e ke mingi se furu kasi le ko inga veipe se o le mea faula le ingi o le mea kiki whaapea e whaingo inga o le USB e-secret o le haafianga ua I le lua afe lua se fulu. Longa winga pe o se meo le pe e fou mai Samoa. Au le vanga iai. Lua afe lua se fulu e lua afe varu se lauma le fitu cases o le mamale anga. E mafua mai le veipe. Lua afe lua se fulu. Kalanga le si dokta le ua ia whasala wina nei. I le lua afe lua se fulu, lua afe varu se lauma le fitu cases o le mama uha afia. Ai mafua mai le vei. Ke lor whaingar ke mongi mar whaingar ke aporo le ngei. E whaa, o le ese senga mar sikareki. O sikareki mangongi ma maho po whenme ke la fiei mangongi mai ane sikareki a kakare ula. A o le vei, e ula I ka whakawhara sefe le la ngonga. Ai o longa haafianga, kukusa le lei. Kukusa le lei. E yeila le tertununga le si dokta. E moa aku, e sili aku o ngā afia ma dangerous kele le veipa. Ngai lor sikareki. E le o se awana la whaapea ai. Sili ala le ulo sikareki wa le P4 le ai. E mai le ula veip. E mai le ulo sikareki. A sili aku ngā mamai umarko lua. E le maua sewa ngoi le ola e whaapava. A whaila o le ua o ngā e eise kaimi o kau ma whaila e whaakuu lunga haka o me. More ke inga e makua. O ngai whaingo whianga wa I makua sikareki fole le wai pae runga e enga lalo pe pae runga pae malalo le mo le whamama. A o le vei. E whaonga ese la. O le mela le o whaukua kua ima ho o ese whamatalanga. A o iai lau tama whai e tuu mai ina ia I loa. Inga ia wa o le sika makiki. O le mea lea la inga o le sikareki lele. E le ma whainga ula hinga sika makiki. E mau ki ngoa ai sol muri ko inga pe ai loa. A ole vei e mawhai e kamai kiki o ngā hula. Ai sea, wafo e le la ngonga, wafo e mangongi melengi, e mangongi e mangongi esia. E le iloa ai la e makua. E mangongi solo muri ya. E le kele yo o mangongi ngā lewa e ngai, e mangongi pa ule, mangongi o le veipele. Ai whaafofonga mai tātou pulanga talavou. A o iai se veipi na uako po whaafonga mai fwoi tātou e upenga ta whailangi pia e sila mai tātou waonga nei. E dangerous kele le veip. Dangerous. Makua whaale kongu e iai te lelo la matianga soifua. A whai e mamai e tangata. Ai whaafere maftanga tangata mane atua. Kua ia a fia na manu le li. A fia manu le tua. E se kaimi o ke kango e screen a ku lunga fo le whanga lunga se screen ka koe maka umai. Inga ia I loa I ta mama tina o ngā mako vai kaimi. E le mama lama kele mako mea ngā. La e whelora I alesi whaapea I se kama kingi whango ora ingu e sang kofe. Po sanga whango whamangongi. A le lo o le veipla po a ngā le iai. O le ke le o le container ngai lalo. O le ke le ia o le mole o le nicotine ngai iai. Ma le afe mo chemicals e ngai ko kongo le mea ngai ua wha electronic kai mingi. So e mai ila tangata. A o tātou tala noa le mele o le humility. Po le loto maulalo. E mga o mia stangata loto maulalo. E mga o mia se vaping loko maulalo. Se loa maranga mea. Aleluia. A ua o racing ar kei mingi. E mata adia iai tātou mātua. Kai whongere ka kaunko ingo whongofo ka kou mākua ka kou e search po ako inga vapinga. Ia kifa merika mai kiki malanga. Awangi I saosanga pepelo ya oe vapeo. La ngā mea mai. E o le highlighta o le kau vase ko ia o maukus pa ia.
Se ve fonga la wai laita. E ongo pa la lo pa ku la wai laita. Awa ale mamla mai ka ko ma ku me ia. Ia sa sawa le ka makiki la fa pe ora enga me ula lo se ngai kilo le ya le vase au mau ku spa ia. Va pa se ka ku spa ia me pusaring. Yeah, praise the Lord. Vai ta ue wa le wo ta le wo mai Samoa. Wo mai Samoa. O usau nga ngafi ke fa ka ule fiafi. Awa ia tu ko nga e so le full fast full lima kausang. Full fast full kor kausang. Full kor su fa kausang. O ka kau fai asu aku nguku. Ar kamanga. Au ki kilo kunga mene miki. O kam fai container. Maku ake lea le afianga mama. Lele laua o ko kongu lai Amerika. Ile lufa mau maunga fo mai lua fe lu se furu. Lua afe varsia lauma le fiku cancers or mama. A fia ma fu ma le vape. A faila lua afe lua kasi lua afe lua longa winga o kai mingi. Le lopo over kulunga le lima afe mon kup. A fa mau maunga lua afe lu se furu. So foldinga mai wa orki Apollo le la fi mai kur mele. Ki Apollo. Pe folele e mangongi melengi, e mangongi strawberry, e mangongi moli, e mangongi polo, e mangongi mea ai, e mangongi kaleve. Fa apera i le se afianga, ke le i o le afianga. Ke le i o le afianga. Ia. Pati matatu tala vou. Fa talo fa le stala vou, fai o unga hai le ta mo i la vala i la ako. Hallelujah. Ya vi ia le tua. Ta ua i loto maulalo. Ai au nga fo i fa so tuai ai mauange sesi le o onga nei au nga yesi me fa penga. Yo ka unga fa ma vai onga e ke taia. Ya o le la fi fa wa le unity le tono le kanisi. E te fesili ka ke fesili ngia ka ungi. Ai sa le nga fa nga kanga mauare kongo le kanisi me mo le Loto Gatasi. E se mafuanga renga whainga kā ke lenga. A ho ongi nga kupu misa. E whainga o fia ia nga Loto Gatasi ka ngaka o whani mele. E whainga o fia nga Loto Gatasi tangata e ia ka kua e furi le ma. O mai whaakasi a ping ia. Whaia nga Loto Gatasi tangata isi mea. Ai pa umai kongo le kanesi. Whainga kā ia nga kau. O fisila le kau ke fia vange ar ka haungi. Sa le nga whainga kā. Loto Gatasi tono le kanesia. Why is unity in the church so hard? Ia mea leng whainga kā. Ia kofua ka kou mafuanga. Kele iyo mafuanga. Ai el mafuanga o ngonga le kongo le o le tuspa ia, e whainga tā ai o na maua tangata. A le ma malama i tangata i le vaenga lea. O le a whainga tā i fo i tangata le vaenga lona rua lea. Vaenga mua ia malama tangata o lo tātou lalo se taua pito sili na te le. O le taua lea, o le taua whaneanganga. E ta taula i tangata umore kanesia o na malama o lai tau. E le o tau matangata. Ala ia se taua fo le lai tau ai ma le tia Apollo. Le lai fai mai tuspa ia. Tātou te le o tau matangata. A o le tau te tau ma le vaenga lea. Ali sili, fai pule, ali o pōriuli, nganga le anga i meo le vane munimo. O le vaenga lea o le tātou te tau. So se e ka le sia lai le ma malama pe o na tau ma le uri ia. O le mafuanga lea lai o na sa saor whainga le kofa le kongo le ka le sia. O ngai leo malama le kanesia e whainga whai ena wani ia. A o le ina ngana lue mai lau ria ma whātou i lalo tangata umo le kanesia. Whainga tā ia o na maua sea. Se Loto Gatasi tono le kanesia. Ma fua mai fia. Ma fua mai langa e whai kaua le pea whālea. Ma fau o tangata o le kanesia. O ali isili. O whai pule. O a nganga le anga i mea o le vane munimo. A tō maali o le pōriuti. So o le ko a whālea. O le tau matangata. A o ngale ma malama tangata i le tau o le whaima le wani ia. O le wani ia, o ke mongi o le nga lue mai mafofau tangata. O le lato nga luenga e whai, e wha le anga mafofau tangata.
Tasi le mafuanga lenga whainga tāntu whaatasia. To tono le kalesia ma loto gatasi le kalesia. Ona o lea e ngā lue mai te moni lea. Ona lai maua le mano. O le whai totoa. O le awala whai ngofia ala. O le awane I maua se hawa no to o whanea. Ia pe lavas ko o kas. Whakaka inga o li o porudi. Ia pe amai ia nganga le angai. I vani munimo. Kama fui o ke mongi ia taxi solo. Kama leo le peko solo kongo lokuma. Kongo whapotonga. Tono ainga. A kako kapungia fai ko aungi mo masa vangor kasi ngai kongo le kalesia. Fai ngofia lana maua le loto gatasi. Ai fai e tatala e tangata o le kalesia se ava noa mo le ke mongi lea. O le fai ngofia nga attacker ko kasi pe ko lua pe ko koru. Ko kongo le kalesia e le mawhai e la o na maua le loto gatasi. So le unity e fai ngofia pe a fai ka pungi le vango ke mongi aungi se vango ke mongi kongo loko. Onga whai ngofia leo fufuanga lok, whai ngofia fufuanga to ino lok, whai ngofia fufuanga lok makua maka maika I lok, whai ngofia fufuanga umatono le kanisi, aisa, onga ua loka I fafo le ke mongi lea. Hallelujah. Koe mafau fau ar tala fo le fau wina le olo I papelu. Vai mafau fau ngotangata. Kako faua se olo. Ia kauronga hi u le nofuali o le atua. Se vai e le mamao le mea lala I le atua kalangoa ka masasao ia kalangoa o le mea moni ala ana le whaata a peina le atua e au wale mea len aisia ona ua tasi uma tangata uma tasi loto uma o tangata uma ua iai uma o lato loto fawina o le mea me fo le ana lai ona iai le tani o le fesili le vai son tene what is unity? Por me eo le unity o le mai whakasi maka le laka pia kasi. Por me eo le unity o kasi o TV maka umai o whai pese kasi. Por me eo le unity o le mai whakasi inga ia mawhai o kaku karangoi maka upo kasi. Le ai. Unity is about coming together to form a big or something big. Leo mai whakasi la ka ngaka ngei. Fau lo le mekele, la le mekele, fau le ono. Ngā lua tangata le pitola au mo le mekas o le ono. Tofu tangata o toina o tau le lea o whawhinge o ta maitai o mai uma fau ngā ioi mai tangata ia au mailo na tau au e tu mai inga ia fau o le mekelele. O le ale mekele, o le olo ia tau le meo lo o fio ai le atua. Ana le whaata apeina le atua ma wha ese le atua ngangana. E kinga laku wha moi moi. Nesi mea poka la mele tua, le sisi mwhainga au mea langa ile atua. O wha maulunga tele le tua inga mele nga whai la uri ia. Me fo kasi la le hata o wha maulunga te te e le atua. Kasi al pahanga ile atua ya. Le la ngona e lesi lesi. Le la ngona e lesi lesi. Ka ape lo. Wa inga ilo po ile nga whangwhanga au mai mere kau fiu koe kau kufa kasi mai ua. Fiu koe kau pampamu ia kufa kasi mai ule mawhai. Aisea, onga wa ese umakangaka. E koe wala au markangaka le lunga, wala au markangaka le lunga le tawa. Si maa. Si ringa mai lunga si maa. Si maa. Wale o koe na ngonga. Aisea, nang lai wala au mai lunga nganga kasi ale whai akular bai. Aka patako. Auto kuto patako. Auto. E whai akule si lesu ese uma. Oh, tangsiang jang. Ola wale o koe. Lalan mea kupu ia aruro markanga ka Yesu o mea nuai. Aisea, wa fiu wale o koe ngā kailo i ngā mare whaunga o le olo. Aisea, wa ese uma. O le aka fo ile iei to tonu le kane sia pe a mai e whause mea skase a mai ese uma. Ea, e whau wale uma ai o ka pe aisea. O ngā, wa ese. A o le tahua i o le wahenga le. O le mea lea. Sa po iai ma o hae le apostolo to tonu le kane sia e konito. Mo le ese o loto. Na fautua i na aipe na o hae. Na o hae e paulo a ese sila le konito mo konito mta mua ia o le foisa a wai le o maua ne so swan me mo tanto but more revelation mai maunei mo konito mta mua o lo ye fai upu le se fulu fa me fai posuma se fulu masuma tasi
Le au soe, o te ai o yatu ia te o tau swafa o tatou ni o Yesu Keriso, ina ia tasi la o tau upu malava. Ke lore maa ngai e o to tono se mea ai kasi ale leo. Kasi ale leo. Lea se senga man mele tupu neu whainga tae te lo isi whanau, ona ese leo tama, ese leo tina. Ea oha i mai tama me tauna iei ai sau tina mai ia, sau lo se oka mai, mai, ahua koe haru pe awhai me sang whea waido. Ia lalan me re kupui. Ia leo, e koe wala o marko inga awar aisa langa lo whalongo i. Ai fa pe kifa mai o ngo lengwa o ina ia ta mai ai kifa mai I fo le mosonga pa pusanga ai koe ai mar kwa lima fo fa pe ro kami ele la si la fa yo me manga o yo ma ai sia ele se so ke o la si la le ska ele ma fa yo nga maua se tasi pe ese ia leo ele ma fa ese ele ma fa ole ese senga ke le o nga mele fa mai polo e kane sia konito ia tasi ne leo ia tasi la to upu ia tasi la o to upu malava ina ne ia ni ma sing o fa te tengo mele o ke leo ku po ma singa tu po ma singa o le la tau tano le unity tono le kane sia pole Loto Gatasi tono le kane sia ko nga me fole le fa te tainga a fa pe fa tulanga ta isemea ai pase kulo I alwako I e o ko ske pulonga kolua bo ese umma o lalan me kup ese asia langa ese me lenga vakulunga kai ai pase kula o ese fo me o faila vanga ilalo ko e pase ko o e pasia ko ele o pasia me fa merka o pasia me fa merka ko rude o me na kupu ia ka apero nga mar ka upo ve vesilo kasi le me na inga ma fuanga pisa so e kanisia ma ulok o ngai ele o mo se kasi o ngai ele kasi le leo tau te lo le leia au mai o tatu a inga fa mfata inga e kasi an leo ka mai kongo na inga uskai o mai ki nga mar fa ngau pe kasi le leo ka mai o ai ka mkiki o le leo fo nga kasi o ki nga o ia ka mkiki le kasi e lua lo leo nga va ai le yen ka mki siling fa long kaka e o ia ko lesi asa fa pele les ai a orora kai me wika ka ka fa pele ia o koe fasilo e siria kulale le anga nga fas o koe kifa foloi o ai fa pe fol ko inga ia wala o fa ko ya o san no I san so mai no I wala fa ko o ke sau ia dat ia fa pe ko kiki o di lo la po film le manga ia I me de o le fainga kai fa pe nga uma kongo ka desi le la na o e polo le kan se konito ona kan se konito le kasi se leo ese leo fa ko apostolo me fai ai lo foi ese leo ko ingo le kanesia lo foi ese leo o lo makure le kanesia ese me fa me lo kana polo le kanesia kon au soi ka ke ai oia ia kasi na to up ke lo o le mangai o ngai ka ke yo o ko mele o le tahu o le Loto Gatasi le ka ke savali vania ko ingai vahenga ia taunta to wa ngai ona tato o tule o tuale o ngai I le tahu o le Loto Gatasi I penge fiki o le Loto Gatasi e ala ina tahu o tele matala no hai tu spa ia mai lo tala Paulo o te ai o yatu ia tasi la o to upu malava aisa ina ne ia ini maseinga I tonu yate o to ia mau popo lava I le Loto Gatasi ma le manatu o tasi e kasi lo le leo kasi le upu o kare manga ia o nga ele o yese me fo le fa pe o te fia tala e o tua tatua onga nei I le ese senga o le pule tutu ma le ngā wai I le finangalo o le atua ese mamau a mea ngā haleluia a o le tau te I o na o le ala fai mai fai pasumatas a wa ta ua mai o tau o uso ia te au e o sa kelo o ia te o tau misa o le kukupu maa senga ma misa kongone kanesia a o le to tonu matamaita I nei masui po o sui kerisiano o la toula ia o le fai ingo sa kelo fai mai le si polo fesa kuspa ia o le ngo tamaita kerisiano fai mai si tangata popoto o le au kerisiano o le to tonu I ele o au ai misa ia fai la kamala ia ngani pokia ia paulo mele ku halo kelo ni apostle kwa ke le fkenga ingale ngere kanisia aisa fai an me loko kankai o ka ngaka langi le ka ola sa kelo ia fai mai se vai ngora fai kala
Ai fa mai au so o isi o Kerusiano ele o au ai o latou manatu i le fevaevae inga o le kanisile. O latou la ia na latoua li potia le tala le ia paulo melanga ngalenga koe kango paulo si le lar koe kusi o se si kusi le kanesia pe a fai le maadili e kusi mua lea le la ngalenga lua kusi le kanesia konito ia na o ila o ngai le anga i o le mea o le whainga taia pe a fai e lua leo tono le kanesia pe a whape e sau fai au fai atu po kalame o le mene mai le tua a sau fai tua fai mai le ai whalongo mai vai na ngai kau sasi ko inga aua whalongo mai mele fai a koe wharkua o lala mea kupu o le ke le ia o le fai a koe fai au le mea a sau fai wharkua fai mai vai ngai ko ke reo ko ingo kau ngalo mea ia a e siri fai mele leia o leo ke kau walahala mai fai ia o kupu o lo inga fike inga inga kasi ngā mai e lenga ma mai ke leo kanesia ai a tasia e ustai uma me fole ta wai ne kanesia fole le matutua fale nganga wa fa ngofia ko ngeki ako e confirm mani me leo ia ole ala ka ko ula le ka ko anu elo I a holan to tupu lo tonga tasi tono le kanesia a hola na tupu melea ke lo la le me ole an mo ole a tafel fa mon yanga mar fa unga le tu amen e fo lan me na tupu le kanesia katia nga wona e fo e polo kanesia katia pe si le katia lima fai pulus fulu katia lima fai pulus fulu aleluia ya malola von sai fai mai mata fai pule lus fulu o le ifo tu pua o le fai tong fiti fa taula hitu vai nei me ku pu ko le kanisi katia feita ngai fe me sai losi vale o le lotoa o le fina o vale fe vai inga masa inga o mea umaia le kongo fai upure kasi a o mea le ko kongo I le kanesia le langa wona I e paulo le kanesia I karatia inga ia aua nge yengi me fapea o nga mafua mai o le kanesia lea fa ora inga koe fo I kua a e fai tauina le tele o tusi ala apostolo tele o kanesia e fai il fafitai le apostolo fafitai le kanesia la tu fatotua fafitai fa kulea kanesia fafitai e o mai le kanesia katia ele I fai fafikai le apostolo aisia ngalau le apostolo vale o le kanesia aisia o vale o na mo vale mo foi kalia Yesu ko foi ko sime foi ko o foi ko fai se o se matalia le lang fai mai le apostolo e fa pe e una vale auto wa e fai tau le apostoli tala paulo le kanesia nga e a maka fai le mata o tolu le vale fai mai kala tia ata mama ie fai mai kala tia vale ai le fola ko wona le apostolo le kanesia vale sorry o le kanesia le ona tau tele utan no le kanesia I kantia ai te lei o le men tupu le kanesia me fole ngale tau tango paulo tau le men na ai o nga wona le apostolo ia aunge ia me ngei a fai ia me ngei o le me tupu ele o le mano le tu ele fai le mano le tu mo na tof o me na ia le le fo tupu ia o le tong fit fatau na itu ai mai se me ia o fe vai inga feita ngai kasi le koso fe vai inga o le ika o le siles a fa apela e ko se furu kaka ika longa winga e luo se furu tangata le tupu e fa fitau feita mai le se furu feita ngai longa winga wa kan vai kanga ka luo se furu a fa apea o le vesi ko se furu nga i longa winga le ele mafainga vesi nga la ko e yeis kanga ka afia o le onga na mane warning le fa mane apostolo feita ngai fe me sai e a inga uma la uri inga e a inga fe me sa feitanga pe ka usonga e feitanga ilo fe me sa ilo a fe me sa o la menga o kupu o losi vale o le lotoa finga vale fe vai inga o masa inga fe vai inga finga vale e mau lo mena lotoa a makalon kupu finga vale so le mela le kupu kongo e kanesia e au ngā tele la o ongo nei le ngata mo tatou le ingo le tua ai mo nisi au lotu mo nisi e kanesia o lo o whaia me nge ur fingau
fi ngau me fai fi ngau ia se a ko hai le langa wo nai le me le fi tanga amen fai lo tua oi le fi tanga ita u ko fai le se ko lo fa wa u ya oi Hallelujah. Carisi Efeso, Carisi Filippi, Sicilia Carisi Filippi. Ongo le tauta no le unity tono le Carisia, pole Loto Gatasi tono le Carisia. Ya, se ka ko vavaila le Carisi Filippi. O e Paulo le Carisi Conito, e wone Paulo le Carisi Katia, le foi la po po le Carisi Filippi. A mata vai foi mo mua le la foi ta wina. O le nei, o uso o te alofa manau nau iai, o lo fia ma lo pane le au pele, ia fa apeo no tou, o na tu mau o tou leli, saulo fai polu, o te ai o yatu ya evotia, o te ai o yatu fo ia sune tui, ia tasi lo la manatu i leli. O tinanei, le lo penka wo i misa al fengo se fanga. E lo penga fe se iki ngangi il fengo se fongo ki nga. Awa e votia masuna tui o tina. Mau ki ngoa le lo wale o ka ua i, ele o maua ele o tite linga pola ale mafuanga. A ele lo penga misa mben ka wa i misa le fengo se fongo volele se la ko por kala me fa maftanga tina. Le langa maua le apostolo le tala. Fai lo langa ai o inga. O te ai o yatu ya e votia. O te ai o yatu ya sune tui, fa mone. Tasi lo lua manatu. Ronga winga sa se fete nai le to lua le. Tasi mana, sa fete nai le to lua le, sa fete nai e votia ma sune tui. E leise e votia kongo kako e kanisia. E leise sune tui. Au iei fongi au loko lo mai pe, maua le a onga nei o yengi e votia ma sune tui. Waka kaunga tasi lea manatu kasi lea mea kupa ve singa konga au loko e ole te me mafu tai tina o ka ia va aile iai fi ngau mariski nga ia e ka ape ele le ko lua le fi ngau mele a o ngenga malama ma tutua fa na ule tua ne ai mangi fi ngau ngo kongo kai me poto tina ia expect riski nga o le sau ngesi o so le ma ke feido i fia a riski ngara e fa ape e mama ai va fe kai o mous fedo inga la va ai le mera o faia o la maka yelo miti le mo makua va ai la fa sa o ma fo nga riski nga la me tupu fa mai Paulo o te ai o yatu ya evotia o te ai o yatu ya sune tui ka mo fa ye fa ola inga le ia tasilo la manatu o 99 o tinasa o lai fa o ina la tu la ta o upo ia ai o lea wa ye fste na inga wa ye me ese la ua ia o lea la ai o mala apostolo ia tasilo la manatu ele o ili mai la i pesa tasi ai o te lo fa le lo pe fa pe ko lo votia keilo sa wie ka fa le ia ka awaia me pe nga esa ngo mai ai o ki nga makua so ne tui e o fa pe mai so tui ia fa kai lava o ro usura kiki e pe fa pe fo ta ura huso ka ku ma fo fa nga po ngitina wa tina ia mena le evi ia le tua le ima se me pena tupu tina ole ministry ya Yesu say amen ma ta ulo maftanga tina o la fia la ma futa fa testina I follow my tu matama ia le sa ro fa po tolu fa me fa po tolu o te whaatonga tu fo ia te oe, lo so sani wha maon, ia so sani a te na o e na whi nau whaatasi maul tala le lei. O evo tia ma sune tui, tangata nei e malo losi wha lea nganga, sa so sani, sa ngaro lue whaatasi mana apostolo ngā lua ngā lea tua. A iele tamalo le taui o e paferoti, o isi o le ti akono ia o tangata o lea tua. Tangata la lea, ngali pokier kana le ia Paulo. Ona ia tusi mai lona ia, alato lo e paferoti, tau umali poti lea tau ia Paulo. O nga kusi mai lo leo le apostolo, ia ile so swani lea, mana tuola, le fai mai, o te ai oi, o te whaatonga tufo ia te oi lo so swani wha mauni, o so swani wha mauni le.
o e paferoti. Fai mai, o te whaatonga ia e so swani a te ila ua, o ila ua, e votia ma sune tui. Aisea, lango tangata sa ngā lulu e whaatasi vai, o e mawhaianga ngā lulu e whaakasi tangata, e mwhon au auna whaatasi ma ngā lulu e whaatasi, ai ai lo se me ese ai, so o whawhika hauri lea. Ai au mai ia la vanga le fai mane sona o le kalesia Yesu nei tei. Le lau to fa tonga mai le apostolo I lang kama fa maongi le paferoti a. Feso soani a te ila o e na matou ngā lulu e fatasi. Fai mai o e na matou na fi nau fatasi ma uritana le lek. Ti ngā le tele o sauanga ai na fi naua e votia masuna tui mana apostolo I le tala le lek. A toa ila makele mene, lela ia I masi uso le fai mai, a toa makele mene, manisi uma o e na ngā lulu e fatasi ma, ua le tusi le ola o lato ingoa. Vai, fi ngā ua la ua kusi le ola le ingoa. O hawangi me kau ki ese ai, ka uanga vavea, fofora kaiminge. E le pesa tusi le si kesiano fai mai, fa ale lei nei, manu oilunga o le ala. O ani me ese ai, whane leilanga lau mau kako ngor kusure ola. Sei me, tā ua I o le a onga nei, e whesoa soani mai, mo I tātou. Ia tasi o tātou manatu. Whai ia e votia ma, sune tui ma whesoa soani, ia ma o onga le lei mo tātou. Ia tātou matamata atile I lava I lalo le mea tupu ai le whawhitau le kalesia, whai mai le whai upule e lima. Ia I loa lo o tauanga malua tangata malava ua lata mai le li. Whaasoro solo mai lo I lalo. O lea o onga a tole na ave I le kane sia lea. Ina ia maua lea Loto Gatasi. Ngatas tasi o tātou manatu. Ma nei fo I whaunga o tātou loto nei vaitau. Pe a iei kamale o loto maulalo. Pe o ia e ko so ma mai tangata. Ia maua I le Loto Gatasi. Amen. O le tangata loto maulalo. Whaingo fie nga ioi. E o me ngiu fai au fai ngatana lu lalo. E te tali tonu e o fai au fai ngatana lu lalo. Ai manga o fai au o mai uman mele I fai au. Pai a fai aku lo ngai ko ke lo fai aku lo me ngai ko ke fai. E fiengi fai au fa fonga mai fa penga. Se manga mia loto mau lalo. Ai sia, la ngai ko ke re sa o mai. E me la fa pega I ka la sa o ma kwa salau pasing. Ale lo makua sel mga ala la walu nga iya o la wa o la tato fai tau solo muri mai o la walu solo muri so e mga o mia le loto maulalo I to tonu le loto le taimil nei e faingo fio tato tu fatasi ai haleluya ia a si le sila le kolose tolu fai busuma le tolu o ina le na matua I fa tonu ai polo le kanisi ko vai na o ai polo le kanisi ko nito na wone polo le kanisia kaltia na o I foi e polo le kanisia Filipi a o lena fa tonu e polo le kanisia kolose ia vavenga mau me leo lea ia fa mangalo kolose tolu fa upo suma tolu le ala e yaile le fa upuna suma tolu pa si sila yai fa maile fa upo suma tolu haleluya ia fa la fa tau natu amata suma lua o le nei ia o ofu ile lofa o tau I le lofa muti vale. Mane anga le lei. Mane ia la fu ko sa fu I loto maulalo. Mane loto maulalo. Mane anga malu. Mane no sai. Fa pei o e o filifilia le atua. O e o paia ma ua no faina. E ile revelation le fia ka ua ku ile maule. Ona le upule au mai o ofu. Excuse me. A tatou le ofu tu lou lavare ngano le metu. E tele no tangata. E leila valava. Tato mai la fa le nganga I le fa upunga le ale fionga ne tua. Ofu. Ofu. Mana tone kale sia le lau tukaya. O lai o ofu. O lai o ofu la to le fa pe o ele fa pe o le ofu le o lai ofu. Lai mana yo la tu la ai ile va ai le tua. Ele o la valava. O lai tele no le kale sia. Au mai fona I le tala le o whaatonu mai ai le apostolo le karisi kolose ia o ofu. O le mea taunu whai au taunu o ofu. A whai o te le ofu le lofa muti vale. O te le ofu I le loto maulalo. O te le ofu ranga malu ma le ono sai.
e ia whaapeia o tangata whiwhilia ua pa ia ma ua lo whain. Longa wingo ke le lava lava fo. So e manga o mia la tangata o le kalesia le o ofu, a wai le o tala noi le ofu o le tino nei lo la e ma lo ofu i le tino nei. A lo tala noi le tu whale nganga i te tau on ofu i tatu nganga. So sangata la le mawhainga ofu le loto maulalo, le mawhainga ofu le lofa muti vale, le mawhainga ofu le anga le leia, le mawhainga ia ofu i o longo sa imare. E la vara i sisila le tu. Fai mai tala le tu, le whale kalesia la tukai, o to fai mai o te se maua. Te le mativa i se mea. Ai pangalia. O oi o le mativa. Mai, o oi o le mahalaia. O oi o le lavalava. O mai la tātou le mele tau ofu. So mga o mia fai fi au le ofu. E le isa wa o mengi fai fi au e ma fi fio la ko pela ue ma la ko suki. E se lo me kia fu kokongo, e se lo fukingo, e se pela ue. E se vai, e se kokingi ma kwa leima se mea nga fōringa hariat, ma lo filima wa fo lai lilo a kor kingo pela. Ai a fai le ofu le alofa muti vale. O le sila le atua. E maa ngai ma lolongo suki ala e le o lavalava. E le lavalava aisea, o langa e le o ofu le mele. E le o umala ingar fai upo sulua, lai fai ua ma sultot. O le fai upo sulua ngai sau ma sultot, ai sila le iei upo alofa ina, o ngai a. O ngai iei le fai longa na tau mai iei le o ngai umaili. Fai me fai suma tolu, ia fe faa pale ai, ma ia fe faa mangalo ai o tou, pe a fai uanga le ngaina se tasi, faa peo na faa mangalo mai ke riso ia te o tou, ia faa peo foi o tou, se kasi le mea, le inga whainga kanku faa kasi e kalesia, o le makua leko le loto faa mangalo. Le ai se lok fa manga me nga au na tupu isi tangata ia wa le o koi ai le o koi sa wa ia se lok isia nanga ia ka kana ika ele se kana sia nga o walu ia no la tu le fa manu si sto ina fo ma walunga fo lon swafa tau o swafa matai o matu fo sto ina e ona tu le fa manu si sto ina ma avele mau ma upole tua o la nga luanga le o te tu walu ia pe o asto na uma lave mo lo no mo walu fa manu si sto ina te lo tau pa wale o tani o to ina fa metia se i longa wale ai tangata le tono lo tu fa ko la kulo fa ko ya lo se i longa wale ai ka ngaka le kongolo fa ko lo ia o ku ai lo mo le ko lo ia te lo mo ko fa le kongo me pe ale se lo to fa manga ai pa wala va venga o se ka ngaka le ika ia o le mari ulo a nga ko mo son pase se ai ngimolo fa ko ama fa vai le fa ngo istanga o isi ko ngaka le ku po ngi va fica out ai so aku muka op o ka o muka upo pepe me a ole mo ku i ka ofi ole fa tonunga na apostolo polo avele kalesia ia fe fa ma ngalo wai te lo se maftanga manuir maftanga e mo le loto fa mangalo amen a faines fata te ingo tatu maftanga ai mo o mata to le loto fa mangalo o ko se mafkanga fia me forenga lenga e saua me forenga a matina fa la pokala me ai o mai makama ile kapua i fode ele fa pe fa kere me fanga ai ore winga fa talanga fode ore tapu inga ele silita ilo tapu pat fia wow ele se ke usiano o sa o ka mara wala fa afa feri la usunga fa o ke ro ko kai se ka usu mai me de fa ora inga kinga ia fa ele lo ngaka le tangata e maulalo lo na ola fa le nga e se tasi maftanga la sa fa i pokala me na tina fo le o na to pokala me ale la kamana le o le ka walo su mangi me ayo sionga a inga au se ko afa fer nga piko o kara fu ka su mangi me le fa ora inga kinga ia fa e kasi ar kan ngor kan kai lolo no loto ele ye kong i mele o le unity ke lor tangata fengo fion tatu to so mai ina ia loto ngatas humble man ngar kan ka loko maulalo e fengo fion sa kongu loto ngatasi o matato amen alenga won mele lenga kupule fenga tauna ona avele karesi o le loto ngatas o le loto fa mangalo tangata
Kua iyo ki a kol me pe a fa pe e ese e kale si e fa fonga mai e mauangi loko le fa mangalo se 5 pe fa. Walama le 5 ma le fanga e fa le anga ina a ko marsua hau. Ai ora makua i kafe fa unga pe a fai o loto tangata e loto fa mangalo e alofa muti vale e loto maulalo fai ngo fie mea umala. Po le ala mo kua maunga ke le ifia le mianga o ku ye kama ia ai nga kasi lalo oisia ona ua loto maulalo umatangata. Hallelujah. Why is unity in the church so hard? Ngai mela ia ngai point ia mo fai on ka ko karkarango ai ia fenga ta ina mau loto maulalo. Vi ia leni mau mai se le sona mo tato ka koula kau ke kukua le piko lea o le loto maulalo, o le loto fa mangalo, o le alofa muti vale, o le anga lei, o le anga malu, mea umaia, e o ai le whanau o le atua. Ia, whamanuia mai le atua le neitai au te o tatu ainga, ia i le anga lei o le lii, hallelujah, ia, e wha wau pene ia o onga, sa i longa lava u whai mai le nganga pa ia ua lava, ia whako a sui fōla ia lea, o se kako mata upu ia te lela o ngā lei mau e foi e lea se senga matonu o le ainga. Hallelujah, tono lotu ma le ainga. Ia, anga lei mai le li foi na e tūla i mai, mai whata lofa se 5, whata lofa se ao, mai e whai e sau tala.